Bore da unwaith eto. Ni'n falch i glywed bod gymaint o'n chi wedi gwerthfawrogi y cymyn Sul diwetha. A fyddai'n edrych ar Sul cynta'r mis yn ôl yr arfer i gyflwyno cymyn bob mis hyd y bydd rhaid i ni wrth gwrs. Yn gobeithio na fydd hi'n hir iawn cyn i ni allu cyd gyfarfod mewn rhyw ffordd beth bynnag. Wel, dyma'r myfyrdod am Sul Mehefin y 40. Ond i weddio. Mewn tywyllwch a goleuni, mewn trallod a llawenydd, cynorthwyan i nefol dad, i ymddiried yn dy gariad, i hyrwyddo dy fwriad, ac i foli dy enw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwi'n troi at adnod yn Salm 37. Ymddiried yn yr arglwydd, a gwna dda, trig yn y tir, a dilyn ffyddlondeb. Mi ddarllenes i stori diddor blaen, a dwi eisiau rhannu hi gyda chi yn y myfyrdod yma. Stori am goedwig yw hi. Stori am goed, y coed oedd yn tyfu yn ddiflynyddoedd lawer yn ôl. Oedd pob math o goed yn y goedwig, rai tal, rai byr, rai praff, rai main, rhai'n bwrw i dail, rhai'n i cadw. A brenin yr holl goed, wrth gwrs, oedd y dderwen fawr gref. Wel, un dydd yn ôl y stori, fe ddath y brenin, a holi rhai o'r coed am ei uchelgeisiau. Gofynodd i'r fedwen, y birch, beth gared ti fod ar ôl i ti dyfu fyny, a chael dy dorri lawr. O, cael bod yn gryd i faban bach, medda'r fedwen. Wrth ochr y fedwen, fe dyfai onen dal, as wrth gwrs, onen. Beth amdana ti? Beth licio ti fod? Carw'n cael fy ngwneud yn llong fasnach i gario air a pethau gwerthfawr. Ac yn ymyl fe samau ffynidwydd. Pine tree. Wel, medda'r brenin eto, beth gared ti fod? A tebodd hithe, does gen i ddim eisiau cael fy nhorri lawr. Y cyfan garwn ni yw cael tyfu a tyfu ar ei fyny, i bwyntio at yr haul a'r lleiad a'r ser ac i bwyntio at ddiw o hyd. Ymen amser, fe ddath sŵn traed a daeth y coedwigwyr i'r golwg. Bu yn wrthi trwy'r dydd yn ddyfal yn torri gyda'i bwyelli ac yn llifo'n ddygyn, a'r coed yn syrthio o un i un. Torwyd y coed a'r canghennau ac awsent i cludo i iard goed gyfagos a'i gosod gyda'i gilydd i orwedd yno. O rando'n astyd, gallech glywed y fedwen yn dweud, byddaf yn gryd bach pert rhyw ddwrnod. A minnau'n llong hardd cyn hir medda'r onen dal. Poeni a gofidio yr oedd y ffynidwydd, na chafodd lonydd i dyfu fyny i bwyntio at Dduw. Yna un diwrnod, daeth ffarmwr i'r iard goed. Eisiau pren i wneud preseb i roi bwyd i wartheg oedd e. A mi syrthiodd i lyged ar y fedwen. Dyna ni, fe wnaeth hon i'r dim ydde fe. Oedd y fedwen bron a thorri chalon. Meddylies y byddwn yn gryd pert, ond chai ddim bod yn ddim byd ond hen bryseb brwnt y bydd anifeilied yn fy llyfu a chwythu arnaf. Chai byth fod yn gryd. Ond, medda'r stori, fe gafodd ei dymuniad. Oherwydd yn y preseb hwnnw, yr rhoddwyd Iesu Grist wedi ei eni. A fe gafodd y fedwen fod yn wely faban bychan. A baban bychan pwysicaf erioed. Mewn ychydig, daeth gŵr arall heibio'r iard, ei chwilio am goed i wneud llong. Ac wrth glywed hyn, fe deimla'r onen yn llawen, o'r diwedd dyma'i chyfle. Pan welodd y gŵr yr onen, dyma hi medda fe. Fe wnaeth yr onen yma long bysgota ardderchog i mi, fe'i cymera fi. Torodd yr onen dal balch ei chalon wrth glywed y geiriau. Fi yn hen long bysgota. Llong fydd yn drewi o bysgod, ac fe fydd hen bysgotwyr yn fy sathru bob dydd. O, minnau wedi meddwl ac awn gario rhywbeth gwerthfawr iawn. Ond mae yna dro yn yr hanes yma hefyd. Fe gafodd yr onen ei dymuniad, oherwydd dyma'r llong y pregethodd Iesu Grist
un o'i bregethau mawr oddi ar ei bwrdd. Milwr oedd y nesaf i gyrraedd yr iard goed. Chwilio am goeden i wneud croes roedd e. Dyma goeden dda i chi medda'r perchenog, y ffynidwydd. Wir medda'r ffynidwydd. Dyma waith ofnadw, bod yn groes a minnau wedi dymuno cael pwyntio at Dduw. Ond fe gafodd wneud hynny. Oherwydd ohoni hi a gwnaed y groes i'r arglwydd Iesu Grist, ac arni y croes hoeliwyd yr Iesu drosom ni, i'n cyfeirio ni at Dduw, i bwyntio at Dduw. Beth garech chi fod? Ydych chi'n fodlon cael eich defnyddio gan Iesu Grist, a hynny yn y ffordd y dymuno ef, nid y modd y dymunw chi. Mae rhaid i ni ymddiried yn yw, a gadael iddo ef yn harwain. Ie, y geiriau yn Salm 37 oedd ymddiried yn yr arglwydd a gwna dda, trig yn y tir a dilyn ffyddlondeb. Ymddiried yn yr arglwydd. Dyna'r anogaeth gyntaf yn y testyn, ac ar yr anogaeth yma gorffwys gweddill yr adnod. Rhaid i ni ymddiried yn niw, cyn gallwn gyflawni dim o'i orchmynion. A mae ymddiried yn golygu mwy na ryw gredu y gall Duw wneud hyn ag arall. Golyga fwy na chredu hyd yn oed fod Duw yn gallu newid bywydau dynion. Mae'n mynd ymhellach na chredu fod Duw yn abl i'n gwaredu ni. Beth am eglur had fel hyn? Chi'n cofio'r hanes am blondyn yn croesi'r Niagara ar wair rôp, a phawb yn gweiddi a'i longyfarch ac yn ei annog i groesi eto, a mi ofynodd hwnnw, pwy a ddaw gyda mi? Neb. Roedd y bobl yn credu gallai wneud e eto, ond ddim am ymddiried i bywyd ei hunain ynddo. A llawer o ddynion fel yna gyda Duw, yn credu'n onest a gallai achub pechadur, ond ddim am ymddiried ei bywyd iddo. Anogaeth i ymddiried yn llwyr sydd gan y salmydd, i beidio chwarae ynglyn â'r unig beth mewn gwirionedd sydd yn fater bywyd i ni. Ffydd ac ymddiriedeth yn niw oedd gan y salmydd mewn dyddiau blin iawn. Gwelwn unne heddiw, ddynion di-dduw, di-gapel, di-gymwynas yn llwyddo, tra'n aml y saint yn dioddef amryw boenau. Ond roedd yn parhau ymddiried yn niw trwy'r cyfan. Na wyddai'r salmydd, yr atebion i'w broblem, gwyddai nad oedd troi cefn ar Dduw yn mynd i'w hateb iddo. A mae hynna'r un mor wir yn y dyddiau anodd yma. Gwna dda, dyna'r ail anogaeth sydd ganddo. A mae'r salmydd yn troi yn awr oddi wrth berthynas dyn a Duw a te berthynas a dyn. Gwna dda, a mae hwn yn gorffwys ar ei anogaeth gyntaf, oherwydd na all yr hwn ymddiriedau niw, ond gwneithir daioni. Nid peidio a gwneud drwg, ond gwneithir da, a mae'n awaniaeth yn dos e. Chi'n cofio stori'r Samaria Tregarog? Nid cael ei condemnio am wneud drwg mae'r offeiriad ar lefiad, ond am beidio gwneud da. Mae apel y salmydd yr un ag Iesu Grist yma, gwna dda. A dylid cofio hyn hefyd yn ystod y cyfnod anarferol yma. Yna ceir y cymal trig yn y tir. Pa dir? Wel, yn syml y cylch y gosodwyd ni ynddo. Ar rhan o'r wynllan y gosodwyd ni i weithio ynddi. Cwm Gwendraeth yw'n cyfran ni. Ni sydd i ofalu a diogelu'r etifeddiaeth yn yr rhan hon o'r byd. Ni yw'r ceidwaid, stiwardiau Duw yma. A gair olaf y salmydd yn y salm hon yw dilyn ffyddlondeb. Hynny yw parhau yn ffyddlon. Daliwch ati, medda salmydd, ar y llwybr a rhoeswch eich traed arno. Hynny yw llwybr o ymddiried yn niw, o wneud da a thrigo yn y tir. Daliwch ati, dyna air olaf y salmydd i ni, a dyna chi beth arall i'w gofio yn y cyfnod dieflig yma.
Mae arna i ofn mae ymоllwng yn ein temtasiwn newn unau hefyd. Mae'n haws o lawer gadael ffyddlondeb na'i ddilyn. Dwi wedi dweud sawl tro bod angen ddisgyblaeth i ddod i oedfa erbyn hyn. A'r byd wedi mynd yn seciwlar a ninnau wedi cael ein temtio'n ddyddiol i droi cefn ar ffyddlondeb a throi at dir brasach pethau materol y byd. Mae rhaid i ni fod yn ffyddlon. Mae rhaid i ni ymddiried yn yr Iesu i'n defnyddio ni yn ystod y cyfnod anodd yma, ac ar bob adeg arall hefyd, i'n defnyddio ni yn y ffordd mae e'n dymuno, nid yn ôl ein dymuniad ni. O Iesu, cymer fi i gyd fel y mynot gad i'n fod, ond i mi gael treulio bob yr awr yn hollol dy glod. Gan i weddio. O arglwydd gofynnwn ni ti heddiw eto i fod yn bresenoldeb amlwg yn ein misg yn ystod yr wythnos sydd o'n blaen. Bydd yn gymorth hawdd dy gael ym mhob cyfyngder. Maddau'n beie, maddau'n twptra ar adegau, ac arwain pob un ohonom lawr y llwybr cywir. Llwybr lle gallwn ymarfer dy egwyddorion di, a bod o ddefnydd ac o gymorth i'n cymuned a'n cymdeithas. Diolch i ti am dy ofal tyner ohonom, a diolch i ti am ein derbyn fel ag yr ydym. Par i ni fod yn ddisgyblion teilwng i ledeini dy neges a'r adeg mor anodd yn ein bywydau i gyd. Gwrando'n gweddiau heddiw eto. Yn enw ein harglwydd a'n cweredwr, Iesu Grist. Amen.